Jutno lamsugo tirini o karni kok bora sikon sa ST YouTube channel lo noro ane o channel lo ketalongi tong hangke channel lo subscribe khlai ribedi tei video no like khlai ribedi hingke fade chung tini ke jini je kok boro je tongmani Thakur Dada Mohan Deborma bose kaisa khoroksa sikorong bo tama tama sika tei bini sinimung amaro no sungtabo in video ni bisinti nailai noro ane o channel lo ketalongi tong hangke nero channel lo subscribe khlai ribedi tei video no like kesa ribedi tamoni ke noro ni bagai ang mahai kubangma video tubi fai tongo Fading ke taba bisi kok seno sini video senglai sinai Pulan tongo bini sinimong kok boro kok rubayo Thakur Dada Mohan ni mung puila tiprasa rokni bising simungo khursathai kelayo kok borok ni laibuma no tuyoi sana thangke puila no bini mungbai sinimung no sekango achuk thayo ma tonibo bo asaikha agulini Krishnanagar amsayo Bufani mung ungkha Ramdodal Deborma te bumani mung ungkha Ananda Maya Devi Deborma bo langma chomani simino sawimano 1910 bisini Julai talni sisa 11 salmario langma chokha hingke taboke जों bini je simong bini je sinimung amole जों tabong naikha taboke जों bini simong tamo sika amono जों kisa porina lainai taboke bini simong Thakur Dada Mohan Deborma bo khoroksa kok rubai no hamjaknai kok borok kok rubai ni kok no khursana thangkhe bini mung no puila tiprasa rokni bisingo sinai ni kuchuk achuk thai khamplai manjak kok borok kok rubai o bini simung ni bahai mano bini yakni mari mokolo kelayo kothoma bosa swijak mani kok borok kok rubai o bini yak baino puila swijak mano bo bai swijak te karijak kothoma bijab mano bo bai swijak te karijak kothoma bijab mungrok ungkha 1 number tongo kok borok ma hini sado kok borok ma oke 19 bisibo taki tongo 2 number Tripura Kothoma Tripur Kothomala 1906 bisio taboke 3 number tongo Tripur Basa ebong Bitan aboke 1907 bisio karijago hingke norong no tirani video asung no noro ani channel ko talongo tongkha channel subscribe khlai ribai sidi jotona hambai